Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no peb rov tau los sib ntsib rau saum huab saum cua no. Ces hnub no kuv coj peb mus saib kas fes na. Cov no ces yog kas fes na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg nej nyob rau lwm sab ntuj ces tej zaum nej twb tau haus kas fes lawm tiam sis nej tsis tau pom tsob kas fes li os. Ces tsob kas fes ces tiag tiag ces zoo li no na. Daim no ces kuv daim teb, kuv ua teb kas fes tiam sis mas tau ib daim teb ntxhab xwb ces kas fes txiv tsis zoo li na. Yus los tu tsis tau zoo thiab ces nws tsis muaj txiv pes tsawg. Ces kuv cov kas fes ces cov no na, txiv kas fes ces li no na. Li no, ua cov kas fes no mas yus txo chiv tua tshuaj ntau tshaj plaws li. Ib xyoo mas tua ob peb zaug tshuaj. Qhov tim no na, qhov tim no kuv tsom rau kwv tij sawv daws saib, qhov tim no los kuv li thiab. Cog tau tsawg tsawg me me li no xwb tab sis mas tu tsis tau li na. Kuv coj peb cov kwv tij phooj ywg los saib kas fes. Cog tau tsawg tsawg li no xwb tiam sis mas tsis muaj peev xwm tu li thiab, txom txom nyem, lub neej txom txom nyem thiab ces tu tsis tau kas fes zoo li ces kas fes tsis muaj txiv na, saib tias tsob no mas tsis muaj txiv li lauj. Cov txiv ces zoo li no xwb. Tiam sis mas lub sij hawm no yog lub sij hawm uas cov kas fes nws tseem tab tom cov txiv me me xwb na, cov txiv me me xwb ces nws tsis tau muaj txiv pes tsawg, tsis tau pom cov txiv pes tsawg. Ces kuv coj peb tsoom kwv tij phooj ywg mus ncig kuv cov teb kas fes li no. Zoo siab na ib tsoom phooj ywg na. Lub neej txom nyem lub neej nyob yaj sab ces ua liaj ua teb ces ua teb kas fes ces tau teb ntxhab li no xwb. Tsis tau teb tiaj zoo xws li luag tej, yog teb tiaj xws li luag tej ces twb tau noj lawm. Tiam sis mas yus cov ntxhab tiag tiag li mas tsis zoo li na. Rov qab coj peb saib txuas ntxiv na, saib txuas ntxiv cov ntawm no. Kwv tij, saib li no xwb tiam sis mas peb cov teb no mas ntxhab ntxhab na, ntxhab ntxhab ces nws tsis txiv zoo li. Yus los tsis muaj peev xwm tu li thiab ces kas fes tsis tau noj tau haus txaus kas fes li thiab ces tsis muaj txiv li na. Kwv tij, txawm li cas los kav liam, li cas los yog yus ua liaj ua teb yus khwv ces ua ib siab yuav li no xwb. Peb cov kwv tij na, kuv hais rau peb cov kwv tij tias peb ua ib sim neej nyob xwb ces kav liam, cia peb lam khwv ntawm peb ob txhais tes noj, peb tsis txhob mus ua tej yam luam txhaum cai, tsam ces ho yus ho txom txom nyem thiab ces txawm yus tej liaj tej teb zoo li no xwb los ua ib siab txaus siab rau yus tej liaj tej teb. Kav liam lauj. Kuv cov kas fes ces zoo no xwb na, kuv cov kas fes ces tsis muaj txiv li lauj. Ncig tau ntawm no, ces tsob no ces twb yuav tuag, ces tsob no ces twb yuav tuag lawm ces kuv twb tso ib tsob me me ntxiv rau hauv no na. Yog zoo tiag tiag mas kuv muab tsob no dawj kiag pov ntsuj ces kuv muab tsob no cog ntxiv tiam sis mas sij hawm los tsis txaus yuav ua hauj lwm thiab ces kav liam, ces muab cog tau li no es ces saib li cas los. Tej tsob no, tej tsob no ces yog tsis muaj txiv, kas fes ces nej xav saib, ceg qhuav xwb, tseem tseem nyuag ceg xwb, tsis muaj ceg los twb tsis muaj ceg li lawm thiab. Yuav cog tau no kwv tij. Li no ces ib xyoos ces yus twb, yus khwv khwv ib xyoos los nyuam qhuav txaus yuav txhuv rau yus cov niam tub noj xwb, twb yuav tsis tau ib yam dab tsi coj los siv li. Kas fes zoo li no xwb ces, nej saib, kas fes zoo li no xwb ces yuav tsis tau ib yam dab tsi li. Yus muab them chiv them tshuaj tej tag ces tsis tau noj li lawm xwb. Cov kas fes zoo li no ces tau noj li lauj. Coj ib tsoom me phooj ywg los saib kas fes no na. Peb nyob txom ntuj qub qab no ces peb lub neej txom txom nyem tag zog li. Ces peb ua liaj ua teb los tsis muaj zoo liaj zoo teb rau yus ua li thiab. Ces kuv los coj peb tsoom me kwv tij phooj ywg ncig teb li no xwb na. Sawv daws nyob zoo na.